Paham dong? Dan ketika hendak sholat, sebelum sholat, bayangkan ini sholat the last one. Lepas sholat kita nak mati. Atau rukun-rukunnya dan meninggalkan sholat Jumat. Nabi mengatakan, bersabda, orang meninggalkan 3 Jumat maka akan dicop dalam hatinya dengan cop sebagai seorang munafik, kata Nabi SAW. Orang meninggalkan sholat fardu sholat ini ada 3 perkara yang perlu untuk diperhatikan dalam sholat. Pra sholat, inside sholat, dan after sholat. Ya, kita dalam sholat ini ada 3 hal ya, sebelum, saat, dan setelah. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah ketika menyebutkan sholat ada beberapa kaifiyah. Aqimis sholata lidzikri, dirikan sholat untuk ingat aku. Hafidhu ala sholawat wa sholatul wusta, jaga sholat. Alladzina hum fi sholatihim daimun, mereka yang sholatnya itu berterusan. Jadi ada perintah dirikan sholat, ada perintah jaga sholat, ada pemberitahuan orang sentiasa sholat. Yakni sentiasa sholat hatta di luar sholat. Macam mana? Orang untuk menunaikan hak sholat ini perlu jaga sebelum, saat, dan setelah. Sebelum sholat itu dia membayangkan di hadapan siapa dia akan berhadap ketika sholat. Ya, adab-adabnya, saya nak menghadap kepada Zat yang maha berkuasa, yang maha mengetahui, yang cipta saya, yang bagi nikmat saya, bagi mata saya, bagi akal saya, bagi segala kesempurnaan pada diri saya sendiri. Semalam apa saya buat dia tahu, 10 tahun yang lalu apa yang saya buat dia pun tahu. Mungkin saya dah lupa apa saya buat, tapi catatan itu tetap dia tahu. Dia tahu segala-galanya. Apa yang akan saya lakukan hari esok dia pun tahu, walaupun saya belum tahu apa yang akan berlaku pada hari esok. Ini zat yang kita akan menghadap ketika kita sholat. Paham dong? Dengan membayangkan bagaimana keagungannya Allah, disitulah kita akan merasa terpanggil untuk khusyuk sholat. Tunduk, rendah, hina di hadapan Allah. Paham dong? Dan ketika hendak sholat, sebelum sholat, bayangkan ini sholat the last one. Lepas sholat kita nak mati. Untuk menarik khusyuk ketika sholat. Supaya pengakhir kehidupan diakhiri dengan as-sholat itu sendiri. Faham tom? Sempurnakan wudhunya, sempurnakan adab-adabnya, gunakan siwak ketika sebelum sholat. Ini semua pra sholat. Dalam sholat kita kena tahu rukunnya. Kaulinya, rukun fi'linya, rukun qalbinya, rukun maknawinya, fokus kepada Allah. Masuk dalam sholat direct conversation dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bercakap langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita bercakap dengan penguasa, dengan sultan, dengan siapa, kita ada di protokol. Sebut dirinya macam mana, sebut sultan macam mana, bahasa yang digunakan pun. Oh, kita pun ketika berbicara dengan Allah ada protokol juga. Faham dong? Ini saat kita berada dalam sholat. Selepas daripada sholat, implikasi sholat, impact sholat. Kena dilihat. Adakah sholat yang kita lakukan mencegah diri kita daripada perbuatan keji dan mungkar? Kalau belum, perbetulkan sholatnya untuk kita sempurna sholat sebelum, saat, dan setelah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kesempurnaan dalam sholat. Amin. Allahumma amin. Syekh Usamah, tafadhalu.